Güzel, ğamsız yaşayış ve mühlislerniñ bir top adamı. Çoqusı modellerniñ ayatını aynı böyle tasavvur ete ğaliba. Ağır olğan şey nedir? Kameralarnıñ ögünde pozanı beresiñ, podiumda yüresiñ, amma er şey bir baqışqa billegeni kibi degil. Rovesnik programmanıñ qaramanları neticelerini tek israrlı emek ketire. Çünki moda dünyası pek munaqaşalı ve gizlidir. Menim içün model olmaq, demek, er vaqıt fokusta, kamerada olmaq. Modellik menim ayatımnıñ müim qısımıdır. Er vaqıt çıqaruvlar, kösterüvler, menim içün o tek zeerlenüv. Men sevimli işnen oğraşmaqtan keyf çatam ve er vaqıt diqqatta olğanımdan zevq alam. Ukrainada model agentligi, elbette, Sovet Birliginiñ tüşüvinden soñ peyda olğan. Aytalar ki, o Hreşçatikteki binanıñ doquzıncı qatta inkişaf etmege başlanğan. Aynı andan bizim modellerimiz çıqa ediler. Sovet Birliginiñ tüşüvinden soñ biz endi, mına, bizim Kiyev qızlarımız çoqusı dünya güzellik yarışlarında öz güzelliginen nam qazanğanlar. Elbette ki, bizim qızlarımız Sidi Krouford kibi modellerden örnekni ala ediler. Ne olsa da, Amerika modanı yaptıra edi. Yavaş-yavaş endi urba kösterüv olaraq çalışqan qızlar kibi degil de, ya çeteldeki podiumlarda modeller olaraq çalışqan qızlarnı davet etmege başladıq. Yigitler ve qızlar model bizneske aydiliknen kele bileler, beş yıl evel kibi. Modeller er vaqıt, er yerde kerekliler. Model agentligine er vaqıt yañı betler kerek olalar. Model biznesinde çalışmaq içün avesligiñ olmaq kerek. O, daimiy kastingleri, promouşnleri. Birinciden, sabırlı olmaq kerek. Ekinciden, doğru model sıfatlar olmalı. Öz karyeranı qurmaq içün agentligine kelmek içün birinciden boyuna baqalar. Model qızlarnıñ boyu 170 santimetrden ufaq olmamalı. Eger de o podiumlı model, 175-inden. Yigitler içün ise, 180-den başlap. Nasıl olsa da, uçucı olmaq arzu ete edim. Ayat öyle olğan ki, şimdi men modelliknen oğraşam. O, paranı ketirgen hobbidir. Mütehassıs olaraq tahminen bir yıl çalışam, amma bu işnen meraqlanmağa eki yıl evel başladım. Meni balalıqtan ana-babam farqlı aktör kastinglerge ketire ediler, amma meni anda almay ediler. Soñra men bir yayınğa keldim ve ondan er şey başlandı. Men bunen terence meraqlanmağa başladım, kastinglerge kele edim. Soñ ise daa yayında çıqarıldım ve maña model mektebine barmağa ğaye keldi. Babam tekaran hoşsuz cevap bergen, çünki oğlan baladan nasıl model olur? Anam da onı begenmey edi, amma o onı yahşı qabul ete bari. Menim içün qol tuta. Dostlarım, elbette, kimerde eriştireler, O, model dep. Canım ağırta desem de, yoq, aksine, hoşuma kele. Açıqça aytsaq, menim dostlarımnıñ çoqusı, qızlar. U меня появилось намного больше друзей. В основном, честно сказать, у меня друзья, то есть, точнее, подружки, это девушки. У меня не было такой определенной цели, что я... Menim karyera quruv, mütehassıs model olmaq niyetim olmadı. Yoq, o öz-özüne olğan. Men er vaqıt uzun boylu qız olğan edim. Menim etrafımdaki adamlarım er vaqıt soray ediler, Sen model olaraq çalışmaysıñmı aceba? Ve men onıñ aqqında tüşünmege başladım. Östüm ve meni farqlı kastinglerge davet etmege başladılar. Maña model agentliklernen işdeşlik yapmağa teklif ete ediler. Люди, которые предлагали сотрудничать, потому что всё-таки ещё было какое-то такое мнение об этом всём, я ещё не знала. Model olaraq çalışmaq zordır, aynı maneviy taraftan. Çünki samimiy adamlar er vaqıt rastkelmeyler de, yahşı taqım da er vaqıt olmay. Amma men oña siyrek rastkele edim. Maña yahşı qızlar rastkele ediler. Olarnıñ çoqusınen daa yahşı qonuşıp, dost ola edik. Хорошие девочки. Очень часто я с некоторыми из них начала общаться больше. Поначалу папа с мамой и вообще Baştan ana-babam ve başqa soy-soplarım men güzel olğanımnı maña ayta ediler. Ve belki de men özümni model saada körerim, dey ediler. Vaqıt ile bunen meraqlanğanımnı añladım. Er vaqıt saytlarına kirip, malümatnı oqup çıqa edim. Ve bir kün, menim doğğan künümde, bir genç adam maña kelip sorağan, Siz bir modellik agentliginde iştirak etesiñizmi? İştirak etmegenimni söyledim ve o maña özümni model olaraq körmege teklif etken. Baba menim ketkenimde meni israr etken. Bir qaç foto yaptım ve neticeni pek begendim. Onıñ içün bu işni devam etmege qarar berdim. И результат мне очень понравился, поэтому я решила продолжить. На самом деле огромное количество модельных агентств на Украине. Asılında Ukrainada model agentlikleriniñ sayısı çoq. Ve tek Kiyevde degil de, daa millionlıq ve ufaq şeerlerinde model mektebi çoq. Tabiiy ki, tek mektepten olaraq çalışqan mekteplerni saymaq kerekmey de. Kelecekte daa saña ösmege fırsat bere bilgen agentliklerni seçip almaq kerek. Asılında Avropada ve Amerikada model mektepleri sıq rastkeleler. Bu sebebinden, eger yahşı süretni tapsalar, agentlik içün qız boyuna, yaşına köre kelişse, o ise portfolio yaratuvnı paranı bermege azır. Olar da er bir modelnen oğraşacaqlar. Bizim ülkemizde öyle fırsat yoq. Biz aqça berecemiz ya soñra adam faktorı çıqar. Ketmege fikirimni deñiştirdim. Çünki Kiyevde böyle aqçanı qazanmaq içün fırsatı yoq. Er qız içün berilgen para qaytarılmaz. Onıñ içün süretlerine aqça bermek fırsatı yoq. U menya znakomaya est devuşka, podruga. Ona model. Menim tanışım bar, qız dostum. O, maña ketmege ayta edi. Menim içün qol tuta edi. Bir qaç model mektepniñ adresini yazğan. Men olarnıñ aqqında internette malümatnı oqumağa başladım. Subetine bara edim. Neticede bir üyle mektebini seçip aldım. Oña para berdim. Oğraşmağa başladım. Bizde defile, fotoplastika, diyetologiya dersleri keçe ediler. Fotoklass baştan zor kele edi, çünki tecribem olmağan edi. Men kadrğa doğru turmağa bile bilmey edim. Maña kimse başqaca baqqanda bile utana edim. Ya da kimse külse. Tanış olmağan adamlar yanımda turıp küleler, men ise olar aynı menden külgenini bile edim. Amma asılında olar menim aqqında tüşünmey ediler bile. Belki de menim tarafıma asıl da baqmay ediler. Amma mende öyle fikirlerim peyda ola ediler. Mektepni bitirgen soñ özümde daa çoq emin oldım. Keççe menim üstümde külmege tırışqan adamlar özürleri çoq şeyni yapıp olamaylar. Men sportnen oğraşıp özümni baqmağa başladım. Elbette, bu anlarnı hatırlamağa sevmeyim. Amma menim ayatımdaki eñ müim anıdır. Aman-aman on kilogramına azdım, boynum daa uzun olğan. Было мне очень интересно дефиле, потому что когда-то, естественно, когда я пришла, я не знала. Menim içün defile pek meraqlı olğan edi. Kelgende men doğru yürmege bilmey edim. O qadar qaide olğanını tasavvur bile etmey edim. Öyle alıp çıqtıñ, qolaylı sanki körüne, amma o pek ağır iş. Derslerde mende er şey yahşı çıqmay edi. Men tırışa edim. Yanımda men kibi qızlar degiller. Menden daa yahşı qızlar olğanını añlay edim. Baştan öyle olğan edi, amma uzun vaqıt devamında çalışıp, er kes er şeyni becergen. U vseh vse poluçilos. Suşествует mnogo mifov, çto vot bıt modelью eto oçen kruto. Model olmaq pek meraqlı. Çoq para qazana bilesiñ. Seni er kes bile, sen rağbetlisiñ, efsaneler bar. Men bunen razım, amma tek yarımğa. Çünki qazanç tek sen özüni körsetkende olacaq. Pokajeş sebâ. Suşествуют modelnıye tipaji dlâ devuşek. Eto baby face, Model süretleri bar. Qızlar içün Baby Strong Emotional Face. Baby Face Natalya Vodyanovanıñ süreti. O, mavı ya da yeşil közlü, sarı saçlı ve şişman dudaqlı qızlar. Strong sıqça qalın yanaqlarınen qara saçlı qızlar. Olarnıñ közleri em de elâ, em de aydın ola bileler. Emotional, er bir süretidir. Sadece güzel beti. Sıqça fotograflar tek betini çıqaralar. Ukrainadaki qızlar güzeller. Onı er kes bile. Amma şimdi, elbette, baby face rağbetlidir. O temiz kâğıt kibi qızlar. Olardan neni isteseñ çızmaq mümkün. Çetelde de baby ve strong faceleri rağbetliler. Ve şimdi model biznesinde ap-aq yüzlü süreti rağbetlidir. Eto ljudi, modeli albinosı. Bir kösterüvinden soñ menim saçlarımnı sarı renkke boyadılar. Menimce, o menim kösterginçim. Çünki eger de men öz eski siyah saçlarımnen kelsem, men aqılda qalmam. Ya sarı saçnen adam sürüsinden ayırılam. Kösterüvinden evel men pek nervalana edim, amma podiumğa tek çıqqanda añladım ki, etrafında er şey o qadar güzel ki, onı sözlernen aytmazsıñ. Sen yürgende ve saña er kes baqqanda onı duymaq kerek. Model alemi ilhamlandıra. Pered kastingom u menya. Kastingten evel men pek qasevetlenem. Er şeyni becererim ya da yoq, ve men özümni nasıl kösterecegimni aqqında eyecanlanam. Eñ çoq öz soñki kastingimde qasevet çeke edim. O, Don kölmek urbanıñ kösterüvi olğan edi. Çünki menim içün o ilk sefer olğan edi ve bu sebepten pek telâşlana edim. Er vaqıt nasıl areket etecegimni tüşüne edim, daa men içün raat olsun dep tüşüne edim. Protsess podgotovki k kakomu-to kastingu ili. Kastingge azırlanuv ceryanı menim içün qıyın, çünki men kösterüvlerinde sıq iştirak etmeyim, oña köre özümni tedarik etmege zor. Eyecanlamamağa tırışam. Sebâ nastroit eşö, perestat volnovatsa. Na samom dele ajiotaj po povodu togo, çto rebâta hotât bıt modelâmi, ya dumаю, çto. Menimce, gençler model olmağa istegi tüşmegen. Sadece kimse qorqa biraz. Mektepke aqça kerek. Ya agentlik tek aqça qazanmağa istey. Amma eger de bu işke aqılınen kelsek, er şeyni yahşı teşkerüv etsek, er şey yahşı olacaq. Siziñ qapıñızğa kimse kelip, Meraba, sen eñ güzelsiñ, kel men seni ögretecem aytmaz. Öyle olmaz. Kastinglerge kelmek kerek. Kösterüvine yahşı kiyinip, yahşı azırlanıp, doğru qonuşmaq ve öz parametlerini bilmek kerek. Eger de çette tursañ, utansañ, seni körmezler de. Нужно, нужно правильно одеться на него, нужно правильно подготовиться, нужно правильно разговаривать, нужно знать свои параметры, а не там зажиматься, стесняться. У меня сейчас цель привести еще больше себя в форму, набраться опыта, не то чтобы в Украине, я хочу. Menim maqsadım bar. Men daa çoq sportnen oğraşmağa isteyim. Soñra Qıtayğa ya da Koreyağa ketmege isteyim, yani Asiyağa. А там люди оборачиваются, о господи, это же тот там модель, там Игорь Новик и так далее. Это было бы очень круто. С детства я знала, что я должна. Men daa balalıqtan öz karyeranı kendi qurucağımnı bile edim. O vaqıt modeling aqqında da tüşünmey edim. Men sadece mustaqil olmaq kerek olğanımnı bile edim. Menimce, men er şeyni becererim. У меня еще все впереди. В будущем я мечтаю участвовать. Kelecekte men çeteldeki defilelerde iştirak etmege isteyim. Meselâ, Milanda. Eñ güzel qızlar tek Ukrainada olğanını körsetmege isteyim.